Pais na ha. Pais. Pais. Me nyuam nyuj no me quav tshaj, nws niam quav yug tau no ob peb hnub no tab sis mas mob phem kawg nkaus li, xyov puas loj li lauj tus nyuam nyuj no. Ib tub no mas lawv nyuaj tshaj plaws li na, ib tub nyuj no. Cov mus tas mas yeej tsis mus li. Les nkuj nkas rau ub rau no kom txhob tau nkag mus xwb na. Pais, pais na ha. Tshuav ib tug maum nyuj nyuam qhuav yug me nyuam pab nrad, maum nyuj tsis tau kam los. Mus caum seb puas kam los tso na. Muab tso rau lub nraum no tau ib as thiv no lawm na, ces rov qab muab lawv los rau lub laj kab sab nraum no. Nyuj ces yeej nyob mus mus los los li na. Tshuav ib niam tub nyuj nyob puag nram no, mus saib puas kam los, tsis kam los ces kav liam. Ntshai tsam neeg siab phem, yus lawv tsis tag los es neeg siab phem muab rooj vag qhib es ho tawm na, mus noj lawv tej qoob tej loo. Nyob rau peb sab teb chaws Noom Hej no mas neeg phem kawg nkaus li os. Yog hais tias tsiaj mus tsuj lawv ib qho qoob me me xwb los lawv yuav ntau li ntau na. Tus maum nyuj nyob puag nram no na. Nyob puag nram no, zoo nkaus li ncig nquj nquas nram nws tus me nyuam, ntshe nws tsis tau kam los li lauj. Lub ntuj ntxoov ntxoov, cua tuaj txias zias, laj siab kawg nkaus li na. Pom tej toj roob hauv pes, tej nroj tsuag zoo nkauj kawg nkaus li na. Puag tim no yog ib lub zos uas hu ua zos Kub Hnyiab no na. Nyob rov mus rau sab Phom Eeb lawm. Puag tim no kuj yog ib lub zos kuj muaj neeg coob tsawv thiab na. Ob peb hnub no pob kws twb daj plhaub tag lawm na, hnub puav no ces twb yuav tau tuaj sau pob kws thiab na. Ib sij tag ib cim li na, ib sij tag ib hnub, ib sij tag ib hlis, ib sij tag ib xyoo. Ua tsis tau ib yam dab tsi li na, phooj ywg. Khwv tag noj tag, ua tag sim tag xwb, tsis muaj coj los khaws cia es kom tau ib pob es txaus noj mus ib sim li na. Ua ib hnub noj ib hnub, ua ob hnub noj ob hnub xwb. Yug los ua neeg mas nyuaj kawg nkaus. Yug los ua tsiaj ua txhu los ntshe yeej yuav nyuaj ib yam nkaus li thiab. Ntshe xav kom zoo li tej nthwv cua uas xav tuaj ces tuaj, xav rov ces rov, xav nres ces nres xwb na. Pom lub ntuj zoo nkauj kawg nkaus li na, lub ntuj tshav kub kawg nkaus tab sis tsam no muaj ib tauv huab los ntxoov kiag lub hnub na, es thiaj tsis kub na. Pas tas kuv tuaj kho ib qho laj kab uas nyuj tawm tawm mas, o, tshav kub nkees kawg nkaus. Tus maum nyuj no nws tus me nyuam me me twb sawv nrad na, mus tsis tshua tau. Nws thiaj ncig mus ncig los, ncig mus ncig los tos nws tus me nyuam na. Los tsuag tsuag thiab lauj maum nyuj lauj, koj tsis los ces kuv muab koj kaw ntag na. Koj tsis los ces koj tsis pom cov nram no qab kiag li ntag na. Cov zaub nyuj ntsuab xiab no yog cov zaub nyuj tseb xwb na. Muab ua teb pob kws ces mam tseb xyaw pob kws ces tau xyoo no thiab xyoo tag no ces zaub nyuj twb ntsuab xiab thoob plaws teb lawm na. Ob, ib niam tub nyuj nram no kuj paub los thiab, cia seb nws puas paub los mus pem cov no na. Nyuj kuj txawj hlub me nyuam kawg nkaus li thiab na. Yug tau tus me nyuam nyuj me me dawb dawb zoo nkauj kawg nkaus. Nws tseem mus tsis tshua taus na. Twb yog tsiaj kawg nkaus li na, yug kiag poob nthav xwb ces twb txawj noj zaub twb txawj mus kev lawm. Yooj yim tshaj neeg li na tsiaj. Cov hav zaub nyuj no zoo nkauj tiag, zoo tuaj thaij phaj, thaij phaj hais kwv txhiaj hu nkauj kawg nkaus li na. Ntsuab xiab zoo nkauj li zoo nkauj xwb na. Cia kom nws los pem no seb nws puas txawj los nrog cov pem no nyob na. Nyob rau ntu roob no zoo nkauj kawg nkaus li. Muaj ib nyuag rub los mas zoo nkaus ze ze tas zog tab sis deb kawg na. Tom no yog cov nyuj uas kuv twb muab lawv los mus rau sab hauv lawm. Qhib lub rooj vag tom no lawv rau hauv, thaum tso los ces rov qab tso tawm los no. Ho yog mus tso mus rau lub sab nraud no ces qhib lub sab tom ntej uas tsis tau qhib tod na. Muaj ntau qhov chaw qhib kawg nkaus li na ib tsoom phooj ywg na. Maum nyuj tsis txawj los ces ntshe yuav tau mus lawv lawm. Lawv kom los nyob ua ke kiag thiaj tsis nyuaj siab na. Tsam no kuv mus kev lawm muaj ntsis co na. Muaj ntsis co tab sis nej lam ua siab ntev saib na. Nthe ces nws los na. Nws tus me nyuam mas nrog nraim nws xwb na. Koj tsuav les rov qab thiab na maum nyuj ruam. Maj mam mus tos nws tus me nyuam na. Kuv los kuv yuav maj mam lawv xwb thiab. Nyuj zoo nkauj kawg. Nws tus me nyuam pw tsis sawv ces cov los lawm nws yeej tsis los li na. Nws nyob tos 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 nws tus me nyuam mas nws sawv ncig mus ncig los kom nws tus me nyuam sawv. Ua tus me nyuam sawv kiag tau ces mam li los na. Tos qhua lawm tej laus hais tias nyias muaj nyias tsav no na. Tsiaj kuj yog ib zaj tsiaj uas hlub tshua txog tsiaj cov me nyuam kawg nkaus li na. Lub sij hawm no cov nyuj tab tom yug me nyuam zom zaws na. Ib hnub yug ib tug ob tug li na. Ob hnub peb hnub ces yug ob peb tug lawm na. Tsam no kuv lawv nyuj los tag lawm ces kuv ho yuav mus ntais pob kws na. Tus maum nyuj no mas nws nyuam qhuav yug kiag nws tus me nyuam xwb na. Nws lub pob tw tseem ntub ntsuav xwb na. Twb tsis tau huv kiag li na. Twb yog tsiaj tau kawg thiab me nyuam tsiaj kuj tau kawg nkaus li na. Yug tau tus zoo nkauj kawg nkaus li. Thaum yug tawm plaws los no mas plaub du du zoo nkauj tab sis ob peb hnub ces da da av ces liam liam txwv lawm na. Liam txwv lawm. Lwm hnub nws loj kiag no ces nws ho mam li rov qab zoo nkauj na. Cov nyuj mus tag rau sab nrad lawm. Hauv no yog lub vaj kaw nyuj xwb tab sis mas tsis kaw lawm thiab na. Kuj ua ib lub rooj vag rau hauv no lawm thiab. Rooj vag mas ntau tsis ntau li na ib tsoom phooj ywg na. Tsis paub hais li lauj, lub neej no ces xov laj kab li xov laj kab, yim cuaj kaum ntu li na. Kuv twb tawm los rau sab nraum no los na. Tawm los rau sab nraum no ces kuv yuav mus ntais pob kws na. Ntais pob kws ces yuav ev ces ho yuav mus tsev ces yuav mus ev mus pub npua na. Nyob rau lub tshav sab nraum no muab cov heev nyuj coj los kaw rau sab nraum no na. Cov heev nyuj sab nraum no tag nrho muaj yog cuaj tus, ces ntxiv rau peb tug pem tsev uas peb tug heev nyuj loj pem tsev thiab ces yog 12 tug na. Cov heev ces muab cais los nyob rau ib lub tshav li no lawm. Ho cov maum ces cia lawv nyob lawv ua ke, tus twg loj zoo cais ces mam li muab cais los nyob rau ib lub tshav na. Nyob nram cov nyuj nyob nyob no kuj yog ib lub me nyuam vaj uas tsaus ntuj ces lawv nyuj los kaw thiab. Tab sis mas lub xyoo no kuj tsis lawv nws kaw na, tso plhuav nws nyob nws lawm xwb. Nyuj twb noj zaub tsau, nyuj los nyob nyuj pawg lug lawm xwb. Nyuj los nyob nkaum ntxoo nkaum tshav pw tim tej tid lawm xwb na. Cov me nyuam nyuj no kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab os. Tsis pom ob tug peb tug tej zaum rau qhov twg na. Thaij mab xaj zoo nkauj tiag tiag. Tsom li no hauv koob thaij mas zoo nkauj heev. Tej zaum nyuj mus rau qhov twg. Tej zaum nyuj pw tag tid xwb na. Kuv nqov nqov li no xwb ces nyuj twb sawv tid lawm, twb nti tid ces tej zaum nyuj pw tid xwb. Nyuj mas ib yam hais tias neeg muaj nyuj coob coob tas zog na, ces yog yus cuab ib yam nkaus li uas sawv daws cuab xwb ces thaum yus tuaj pub ntsev rau yus cov ces yus cuab ces lawv cov los du lug xwb na, ces thiaj li tau siv ib nyuag suab cuab nyuj txawv txawv nqov li nyuj nqov li no na. Thaum twg yus nqov kiag li no xwb ces nyuj twb ceeb kiag ces nyuj twb tig kiag tuaj ntsia yus ces nyuj paub tias yog yus no na. Ho yus nqov li no no ces lwm cov nyuj ces lawv tsis paub yom, ces yus nqov li no ces yus cov paub xwb ho lawv cov tsis paub na, ces yus cov los lawv cov tsis los na. Ces nws kuj yog ib qho uas yooj yim kawg nkaus li thiab. Ho yog yus cuab li sawv daws cuab os npaws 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 no xwb ces, o, yog tag nrho lub ntiaj teb no cuab nyuj ib yam nkaus xwb ces lub sij hawm tso nra yus tuaj cuab ces nyuj ces tsis yog yus cov los los tag nrho li na. Ces thiaj xyaum nqov ib lub suab zoo li nyuj lub, nqov tas li li os kom nyuj no thiaj swm thiab nyuj thiaj paub yus na. Tsam no cov nyuj nyob txhua nrho lawm, nyuj sawv los ob plaub rau yim cuaj tug nyuj na. Nqov no ces nyuj ceeb ces nyuj twb sawv zaws lawm, ces twb pom cov nyuj nyob tag nrho na. No yog tig los mus rau lawm nram qhov uas kuv yuav mus ntais pob kws na, ntais pob kws nyob rau nram no. Hnub no kuv tsis nqa kuv tus pas thaij duab tuaj ces kuv thaij tsis laib kuv ntais pob kws rau nej saib lawm. Cua tuaj txias zias xwb na. Kuv nqis roob li no tuaj mas cua tuaj txias zias xwb, laj siab tiag tiag li na. Laj siab tiag tiag li. Xav kom lub ntuj ntxoov ntxoo ib yam no xwb tshav thiaj tsis kub na. Los nag ces ho muab los nag ces yus ntub tag, yus mus tau tib tug nyuag uas ntub ntsuav kev los nkaum thi. Ho tshav kub los ho muab vaum dhau hwv lawm thiab na. Mas o, yog tsis paub hais ntuj li, ntuj ua tsis haum neeg li na. Ntais pob kws ces ntais kiag ntawm qhov ntawm no na. Twb tuaj ntais ob peb kawm lawm. Hnub no kuv nkees nkees pob nram qab teb ces tej zaum kuv yuav ntais qhov uas nyob ntawm luag teb no xwb. Pob kws tej qho zoo los kuj zoo, tej qho tsis zoo kuj tsis zoo kiag li na. Kuv ib txhais tes tuav ib txhais tes ntxi lub pob kws no rau nej saib xwb na. Nqa tsev kuv tus pas thaij duab tuaj. Thaij tsis laib thaum kuv ntais rau nej saib. Pob kws kuj ua ntsia zoo nkauj kawg nkaus li thiab na ib tsoom phooj ywg na. Pob kws ua ntsia loj kawg nkaus. Qhov zoo zoo ces tseem loj tshaj no na, thiab yog hais tias zoo thoob plaws teb mas ua pob zoo nkauj tshaj plaws li na ib tsoom phooj ywg na. Ntais tau ces pov hauv lub kawm li no ces yuav ev mus tsev na. Xyoo no laij teb tshiab xwb pob kws tsis tshua zoo thiab, pob av loj loj tas zog na. Pob kuj loj tsawv thiab. Li no xwb es kuv thaij li no los rau nej saib xwb os, mam ntsib nej dua nawb. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg nawb.